tt-nettmesxir, bla taɣubt iḍummen. Ikerkes gma-wen am axir, si tiyita n tegnit yeɛman. Ma nnan-ak ṣṣbeḥ axir, tameddit jmeɛ liman. Anta tama ur nenxir, uɣent tkerkas di laman. Anwa i ɣur tenwiḍ lxir, ara k-d-yeqqlen d izerman. Ass-a wi yellan bxir, nnig yan yan d iqerman. Gar lelwan anwa axir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa axir, fernet, fernet anwa axir. Yaxi ddunit nettmesxir, ffɣen ijga deg umegraman. Yaxi tagmat nettmesxir, teddam yiɣil s iniɣman. Ccwal si zik nettixir, ttaǧun-aɣ-t-id ileɣman. Xas fell-asen nettixir, d tama-nsen i ɣ-d-isuman. Anda nettaẓ i nettwexxir, teǧǧa-yaɣ tmacint n zzman. Tɛedda tzehher tettcexxir, tettcerrig adrar aman. Ar deffir-nneɣ d-ttbexxir. Ṭṭfet di ddexxan yeḥman. Gar lelwan anwa axir, d aberkan neɣ d areqman. Fernet, fernet anwa axir, fernet, fernet anwa axir. Dda Lḥaǧ! Dda Lḥaǧ! Assalamu ɛlikum a Dda Lḥaǧ. Assalam wa reḥmat Llah, a kečč a Mhenna, aslama-inek. Ɛeddi-d, ɛeddi-d, aslama. Qqim, sami, zemreɣ ad beddeɣ s ibeddi, wala iqerḥ-iyi wala. Qqim tura, taɣarat-agi teqqimeḍ. Aql-i sriɣ timecreḥt-nni ṭṭerḍiqen. Imɣaren ur nuhwal. Voilà, voilà. Allah, i tura ini-d, a Mhenna, wallah, tikkelt-agi ur tɛeṭṭel, ur tɛeṭṭel ara i Lezzayer. Aniqal nekkini ruḥeɣ i wakken ad qqimeɣ sin i wussan. Ya. A taggara-agi qqimen rebɛa wussan. Twalaḍ amek i qqaren at zik. Qqaren-ak tura bnadem mi yettḥebbir u Rebbi yeṭṭebbir. Mi yebɣa ad iruḥ akken ad yaf iman-is akka. D tidet. Ah, d tidet. Gak-iniɣ, wellah. Aɣ di rebɛa wussan-nni i qqimeɣ dinna, ma steɛfaɣ axi yiwen wass. Ruḥ ar dihin, ruḥ ar dagi, ẓer wagi, ẓer wihin. Lḥaṣun, rwiɣ-tent. D tidet, d tidet, ad ay-d-iniɣ yiwet. Tura ma lecɣal-nni-inek fran, amzun ur ḍrint. Fehmeḍ? Tura bɣiɣ ad mmektiɣ-d tura, nniɣ-ak, Bujemɛa. Teẓriḍ. Yella wayen i k-d-yenna, yella wayen i k-d-iweṣṣa, yella wayen i k-d-yenna, yefka-yak-t-id tura, nekkini, awi-as-t i baba. Ɣef wayen i d-ruḥeɣ, ihi. Sliḍ a Dda Lḥaǧ? Ana. Bujemɛa. Aṭas i yesɛa n warraw-is. Ẓriɣ, Allah ibarek, yesɛa. U bdan ttumɣuren. Ayɣer? Staxren-t-id si lxedma, neɣ amek? Ala. Ixeddem, ad t-iɛin Rebbi. Iweṣṣa-yi-d, yebɣa ad yebnu. Ad yebnu? Wagi daɣen ad yebnu? Anda ara yebnu? Ayen ad d-inas i baba, a lukan ay yefk taqwirt-nni n tegnatin ad bnuɣ deg-s. Ya, Tura yemmekti-d, yesɛa baba-s. Ha, ad yessefk taqurt ad yebnu. Ha? A Dda Lḥaǧ. Ana. Yettas-d iẓer-iken. Iẓra-neɣ, yella wayen i d-yefka, yenna-yak awi-as-t i baba, efk-as-t. Ah, ur skiddibeɣ ara. Ulac. Ulac, voilà. I lukan d tiɛirdemt-nni n tmeṭṭut-is, tili d iḍellaɛen ara s-d-issiksel syenna. Ha? A liḥala serqiqet a Dda Lḥaǧ. D acu yettaɣ meskin? U keččini, lḥemdullah, lɛeql-ik bxir. Bxir. D acu ara tḍemɛeḍ ar ɣur-s? Ad ḍemɛeɣ. Ad ḍemɛeɣ deg-s. Rebbaɣ-t-id, sekreɣ-t-id d argaz. Ad ḍemɛeɣ, ḥaca ad ḍemɛeɣ ara ḍemɛeɣ deg-s. Ay, ẓriɣ ur tenḥafeḍ ara a Dda Lḥaǧ. U yerna a lukan ad nuɣal ɣer tidet. Ad nẓer ara d-iḍemɛen ar ɣur-k. Ad iḍmeɛ ar ɣur-i. Ila d-iḍmeɛ ar ɣur-i lukan i d-izwar usu a Mhenna. Nekk ad as-rnuɣ taduli. Tfehmeḍ? Nekk lukan i d-iceggeɛ ɣas d aẓru, nekk ad t-waliɣ d tatteffaḥt. Tfehmeḍ? Ad t-waliɣ d tatteffaḥt. Ad ḥṣuɣ belli iḥseb-iyi deg wul-is. Lliɣ deg wul-is, zedɣeɣ ul-is. Ur yi-tettu ara. Asenǧar tura yettu-yi nekkini. I yemma-s. I yemma-s i t-id-irebban. I yemma-s i iɛettben fell-as. I yemma-s i iɛawzen fell-as uḍan. Ha? Ayɣer yezmer ad tt-id-yissin s tmeḥrebt, s yiwet n tṣabunt, s wabɛaḍ teqraɛtin n rriḥa. Ay lukan d tabakit-nni n lḥenni yettekksen aqraḥ i uqerru. Ha? Ulac. Aselsel a Dda Lḥaǧ. Aselli ɣef Nnbi. Ṣella ɛlihi wa sallam. Amuqel ar warrawen-ines. I nutni mi ara yebnu. Asled, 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 asled a Mhenna. Asled a Mhenna. Ila Si Bujemɛa, ma yehwa-yas ad yeqqim dagi, Allahumma barek, ma ur as-yehwa ara, atan tawwurt tella teldi, ur tsekkeṛ ara fell-as. D acu ara k-iniɣ a Dda Lḥaǧ? Ur sɛiɣ acu ara d-tiniḍ. Ad d-nini ad tt-isuffeɣ Rebbi lxir. Ncallah, ncallah, ncallah a Mhenna. Ncallah. Lqahwa-nni ur tt-tesseḍ ara. Ah, ṣaḥit. Ad tt-nsew ass nniḍen. Ncallah, ncallah. Ɛla xir. Ɛla xir. Ruḥ di lehna, ruḥ di sslama, Rebbi, ruḥ. Ḥeqqa, ḥeqqa, yessen-d baba-s. Aḥay, aḥay. Ah, Rebbi, Rebbi, leɛnaya-k, a Rebbi. Yessen baba-s. Axir a Mesyu Lmir-nneɣ. Axir a Saɛd. Wellah, acḥal ayagi bɣiɣ ad ak-d-cetkiɣ, ggummaɣ. Ass-a nniɣ-as wellah ad as-iniɣ, ayya, ah. Yaxi d lxir, aql-i dagi kan, ma yella wi k-iqusmen, ur ttagad ara yakk. A sidi lmir ameɛzuz, aql-i deg yiwen n wugur annect-ilat. U siwa kečč kan i izemren ad yi-t-tefruḍ. Ama d ayen umi zemreɣ, aql-i dagi kan. Ssasen-iyi-d yiwet n tkeṛṛust, ur sɛiɣ akk tifrat. Bɣan ad yi-sbibben ayen umi ur zmireɣ ara. Ah, zeɛma, ini-aɣ-d amek? I lukan ad ak-d-iniɣ anwa i d-yeǧǧan wayeḍ? Ma d tayaziḍt i d-yeǧǧan tamellalt, neɣ d tamellalt i d-yeǧǧan tayaziḍt? D acu ad iyi-d-tiniḍ? Dagi kan ad weṣṣiɣ at lburhan, imezdaɣ n tɣiwant-nneɣ, win ara tt-id-yafen, wellah ad as-fkeɣ d apulay. A nekk taqnust i d iyi-ssersen, nnan-iyi-d ma tufiḍ-tt-id, ad axxam ara k-nerr. Amek? Ini-tt-id ahat zemreɣ ad k-ɛiwneɣ. A sidi merḥum lwaldin, tebnam ixxamen. U nɣil ad ten-tferqem ɣef igellilen ur nesɛi ara. Nekkini d igellil, mačči d amerkanti. Ur sɛiɣ ara axxam. D ṣṣeḥ, keččini d yiwen seg igellilen n tɣiwant-nneɣ. Ussneɣ liḥala-inek. U mačči ɣef annect-a i yugin ad yi-ssersen i wakken ad yi-fken axxam. Ɣef acu ihi? Ad sersen-d yiwen n lqanun, ass-nni xaḍen-t-id beddemma fell-i. Nnan-iyi-d ilaq ad tiliḍ tzewǧeḍ. U nekk a sidi lmir ur zwiǧeɣ ara. U lqanun amek ala fell-ak kan a Saɛdi, ɣef medden irkelli. I lameɛna medden-nni zewǧen, ur sɛin ara ugur am nekk. I kečč d acu k-iǧǧan ad tzewǧeḍ? Aql-i dagi ad k-ɛiwneɣ. A din i tuḍen icc-is. Amek ara zewǧeɣ u nekk axxam ur sɛiɣ? Terriḍ iman-ik di tjeɛbubt, wi tifrat teshel maḍi. Iruḥ ɣer bab n teqcict, ini-as ad xedmeɣ leɛqed, ad t-serseɣ bac akken ad d-awiɣ axxam, umbeɛd tameɣra teshel. A tagi xemmemeɣ-as, lameɛna baba-s teqcict yugi, yenna-k ur tɛeqqeḍ ara ɣef yelli siwa ma tewwiḍ-d axxam. Ilaq ad as-tfehmeḍ i baba-s n teqcict. Ini-as ur d-yettaken ara axxam, alamma xedmeɣ leɛqed n zzwaǧ. A ziɣ keččini am akken d as-yenna winna. Heddreɣ-as yugi ad yefhem, yettraǧu-yi ad as-fehmeɣ. Aya kkes-d ansi ur d as-kkiɣ. Yugi, yugi. Iruḥ beddel abrid, anda ṭṭuqtent tullas. Ah ya sidi, ma d acu i k-d-innesren? Ur zmireɣ ara ad tt-beddleɣ. Amek akka ur tezmireḍ ara? Ḥemmleɣ-tt. Ur zmireɣ ara ad ɛiwdeɣ tayeḍ. D acu i tebɣiḍ ad k-xedmeɣ nekkini? D acu? Imi ur tezmirem ara ad yi-d-tefkem axxam akken ad xedmeɣ leɛqed n zzwaǧ. Imi ur zmireɣ ara ad xedmeɣ s leɛqed n zzwaǧ, ad d-awiɣ yis leɛqed n wexxam. Ihi nniɣ-as, siwa kečč kan i izemren ad tt-tefruḍ. Amek? Ixdem-iyi-d kra n lkaɣeḍ, i s-iɣ ara yamen baba-s n teqcict, ad yeqbel, wa ɣ-yeǧǧ ad neɛqed nekk d yelli-s. Umbeɛd leɛqed-nni ad sen-t-awiɣ akken ad d-xedmen leɛqed n wexxam. Ad zewǧeɣ, u ad sɛuɣ axxam. Neɣ ad sɛuɣ axxam i wakken ad zewǧeɣ. Tura fehmeɣ-k a Saɛid acimi i d-tewwiḍ taqnuṣt zgelli-na. Meḥsub, acimi ma tayaziḍt i d-yeǧǧan tamellalt, neɣ tamellalt i d-yeǧǧan tayaziḍt? Yaxi Saɛid, yaxi. Aya. Ferreǧ a Rebbi, ferreǧ, njiɣ-ak tazwart. Barka tura imeṭṭi a yelli. Ḥku-yi-d acu yellan. Ɣef acu tennuɣemt ɛni? Ɣef ulac. Ulac d acu, tekker-d ṣṣbeḥ teẓẓeg tafunast, sin tecru afrag teɛna iqwiren. Tesla-d i uqcic la yettru, ur ẓriɣ d acu i tt-yeqqsen. Awal i yi-d-tenna. Tenna-k kker, d acu n tguni-yaki? Merɣud, kker ad isker Rebbi iberdiyen-im. Merɣud ad t-yesseɣrar d nettat, ad ad kkren iberdiyen-is nettat, yir tamɣart. Ulac d acu s-nniɣ a yemma. Ɛeddaɣ swiɣ lqahwa, syin ɛniɣ iceṭṭiḍen, nettat teɛna lfaḍur. D acu s-nniɣ? D aqcic ay yettrun. Nniɣ-as ɛeddi ṭṭef-it-id simmal ad fakkeɣ. Tamɣart tamcumt terɛed fell-i i tewwet. I nettat tura mi tettcewwil iɣsan-is ṣṣbeḥ zik, i kemmini acuɣer ara teglu yis-s? Dayen tura, ɛeddi ad teṭṭseḍ ad testeɛfuḍ. Ma tameddit-agi mi d-yusa baba-m, ad nẓer ṛṛay-agi. Ḥerz-ikem a yemma. Wakka diɣen. Ruḥ tura kra yella tessirdeḍ akk udem-im, ad tkesfeḍ akk imeṭṭawen-nni akk mi ttafen ara medden akkenni. Yerbeḥ a yemma. Axir a xalti Dehbiya. Merḥba yes-m a Lwiza. Anda akka? Allah isellem-k, iwwi-d Rebbi Nasira, wi tɛedda seg lna xaṭi. D nettat, ih. Ḥedd ad d-kecmeɣ. Mačči tura a xalti Dehbiya, ttɣawaleɣ cwiṭ. Taswiɛt ad d-ɛeddiɣ ad tt-ẓreɣ, wa qeṣṣreɣ yid-s. Ulac uɣilif a yelli, ulac uɣilif. Ɛeddaɣ-d kan i wakken i d-tiniḍ d acu n llun n taḍuṭ ara m-d-aɣeɣ, ur yi-d-tefhem ara yemma. Ha, i yi-d-tawiḍ setta tkurin n tzeggaɣin, i yi-d-ternuḍ setta tkurin n tzegzawin. Ɣer taswiɛt ihi, sellem ɣef Nasira. Ini-as ad iyi-tsemmeḥ, ur ttɛeṭṭileɣ ara ad d-uɣaleɣ, u ad d-ɛeddiɣ ɣer ɣur-s. Ulac uɣilif a yelli, d ccɣel-im i deg uzwar. Qqim di lehna ihi. Ruḥ deg sslama, ad isahel Rebbi fell-am. Anta din i d-yusan akken a yemma? D Lwiza i d-isteqsan fell-i. Fell-as yessa lxir. Acuɣer ur d-tekcim ara? Tenna-d ini-as ad iyi-tsemmeḥ, ɛla xaṭer tella tettɣawal, mɛa taswiɛt ad d-tɛeddi. Ay uma Rebbi. Ḥeqqa dɣa, anda akka tella Tseɛdit? Taseɛdit iɛerqan, teččeḥ s axxam-nsen. Ɣef wacu, d lxir kan? Yerna ur tesɛiḍ ɣef wacu, yehwa-yas kan. Tekker-d a yelli ṣṣbeḥ, teẓẓeg-d tafunast, terna tecrew afrag, teɛna ticeṭṭiḍin n mmi-s. Ma d nekkini kkreɣ-d swiɣ afenǧal n lqahwa, ɛeddaɣ ar weqwir. Nettat akken tekfa ticeṭṭiḍin-nni, teɛna imekli. Ciṭ akka tessawel-iyi-n. Teqqar atan aqcic yuki-d yebda imeṭṭi. Sufeɣ-it-in neɣ ṭṭef-it-in. Ay la rriɣ-as s ttubat w lxaṭer. Nniɣ-as aql-ikem-id ad tettwaliḍ ur stufaɣ ara. Deg nneqmat-nni n waketger, deg zzkara, tuli ar texxamt teṭṭef aqcic, imekli teǧǧa-t yerɣa ɣef lgaz. Akken d-neṭqeɣ, nniɣ-as acu-t ṛṛay-agi? Sla umeẓẓuɣ i wayen leɛmer yesli. Iyyah, tuɣaleḍ d tilemẓit. Seww-as, qdec-as, rnu ṭṭef-as mmi-s. Ɣulleɣ-kem a yemma. Ḥader ṣṣeḥḥa-inem. Awer taweḍ. Wellah ma sqedceɣ ifassen-iw. Sfen iman-im cwiṭ a yemma. Cwiṭ-nni n weqwir u bezzaf fell-am. Lḥemdulillah, ṣṣeḥ, wellah ma qeddceɣ arma ttnaleɣ ula d acemma. D nettat i iqeddcen nniqal, d nettat i ixeddmen kullec. Meɛna ussan-agi, cacu d-isuḍen ar tmeẓẓuɣt-is iberren-itt. Ur teɛqileḍ ara d anta? D Faṭima Iberɣat. Faṭima Iberɣat, umi tsemmeḥ-as? Tin umi tettak tameẓẓuɣt. Tin ara s-ihudden taxxamt. Ihi ad teɛyu ad terwu lehdur-is. Anef-as a yemma ad teqqim deg uxxam-nsen ad tertaḥ. I tt-inefɛen d axxam-is, ad d-tuɣal weḥd-s. Meskin. Alu! Alu! A lɛeslama-inem a Ferruǧa weltma, semmeḥ-iyi leɛnaya-m. Ala xaṭi, xaṭi, wellah ma d tuttini i kem-ttuɣ. Nasira-inu i d-yewwḍen ciṭuḥ akka, terzef-d. Dɣa ur wɛaɣ ara twalaḍ. Ala, ala. Ad n-ɛeddiɣ fell-am. Yirbeḥ. Ǧǧiɣ-kem di lehna. Slam. Sani akka truḥeḍ a yemma? Iruḥ ad s-nhenni i Ferruǧa Yeḥyaten. Yusa-d wergaz-is si Fransa. Ihi qqim ayen ddin-it d temɣarin, ẓiḍ timɣarin n tura, ḥemmlent awal. Ama skerker-kem-id syenna. Ẓriḍ yemma-m tḥemmel awal. Ala deg waḍ tuɣalin, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Acu akka txeddmeḍ a lbaz? S umger ad tekkseḍ asennan i yiger. Maca anda nettwet i nesger. Leɛnaya Rebbi mer yi-d-tenniḍ. Win izerɛen nnger, d acu ara d-yemger? Nekk ad iliɣ di nnger. Akka i d lxir. Ad neɛweq anda ara t-nger. Tuh, a lḥif. Ala kečč i nessager. A kečč ay irekmen akkagi, armi yella wi d-yessakin arẓas nutni yeṭṭsen deg. Azul. Win yesɛan, ad s-nessetbeɛ aḍad. Ass-nni, walit-tt. Xas d amerkanti, ur neẓri d acu yesɛa, di leɛmer yesserbeḥ tarwiḥt-is neɣ yerbeḥ yiwen si lǧerra-s. Wallah, ma yuklal ayen yesɛa. Yaxi ddunit. Ay yettak Rebbi irden i yir tuɣmas. Aql-ak s tidet, akka i yella wakkagi d as-neqqar. I win ur nesɛi ara, ma tewwet-it ddunit meqlubi, ass-nni, ha, accah deg-s yuklal. Wihin, lukan ad yerbeḥ. Wallah, ssalam mi yenna-yak-t-id. Ihi, anef-as. Ay yeẓra Rebbi yellan deg uɣyul. A daymi s-ikkes acciwen. Xayl fas ya xay. Atag am teqsiṭ-nni n tɣirdemt, asmi s-tbubb temqerqert akken ad s-tezger asif. Mi wwḍent ar tlemmast n wasif, ur ugan d acu tewwi sɣar-nni i tent-id-isuman. Tiɣirdemt tewwet s iqessis, tṣbeḥ-d di temqerqert. Timqerqert tsuɣ. Tenna-yas: "Ad kem-ixdeɛ Rebbi, txedɛeḍ-iyi, txedɛeḍ iman-im. Teqqseḍ-iyi, ẓriɣ ad mmteɣ. Uma mmuteɣ ad temmteḍ ula d kemm." D acu s-tenna tɣirdemt? Tenna-yas: "Ẓriɣ, lameɛna ur ksaneɣ ara, ay akka i giɣ." Ula d nekkni akka i nga. Wwan ibawen, tfuha taga. Ula d win akkenni umi nesṛwa tuga, yebɣa ad ibḍu yid-neɣ tasga. Ay ahad umi t-yewwi, ay t-ittraǧun tmerẓuga. Yecbeḥ yinzi-agi a lbaz. Wellah ar acek-it. Lameɛna semmeḥ-iyi. Ur ẓriɣ ara anwa i d-tqesdeḍ yis. Ulac, ur d-qsideɣ yiwen. Lḥaṣul ǧǧiɣ-k di lehna. Ad isahel Ṛebbi. Yaxi ddunit mi ɛini. Ad k-tesbib ayen ur tenniḍ. Aḥlil, aḥlil.